صباح الخير عليكم خوتنا، كي راكم؟ ان شاء الله راكم بخير. اليوم رانا ديمانش كما راكم تشوفوا الي 6:30 الماتان. الحياة راهي فارغة، لا فيل على بالكم الناس كيما بون مع الكورونا راكم شايفين مع الكورونا الناس ما تسهرش على كل حال بالسبت في الليل، مي كومام ستي ان سامدي يير سوار. دونك اليوم الناس تصبح كاع راقدة على كل حال، لا فيل راهي فارغة. انا في لي كارتي روزمون. راني ديكم معايا تضربوا الحويسه خفيفه. نشوفوا ابوبري كومون الي لا فيل ماتان كوم سا كوم فو الفوايي لي راكم تشوفوا فيها لي ديزيرت. دونك تشوفوا ابوبري لو ستيل تاع روزمون كيفاش داير. الى نبداو ريماركو رانا نشوفوا باللي الستيل تاع البنيان هنايا في مونريال سي لو ميم ستيل، سي دو بريك qui fait avec la couleur rouge. Donc les bâtiments que راكم تشوفوا c'est des bâtiments avec des briques rouges, c'est le même style un peu ailleurs, un peu ici comme ailleurs على كل حال. وطرقانهم كما راكم تشوفوا ils ne sont pas si impeccables que ça. Donc c'est طرقان simple normal, طرقان بيان على كل حال، مي ils sont un peu maganés على كل حال، ماهمش طرقان فريمون امبيكابل كيما في تورونتو. ولا تورونتو صح طرقانها شويه ملاح، مي مونريال اون جينيرال الطرقان sont vraiment maganés, sont vraiment pas bien faites. on ne sait pas là chaque fois ils font الطرقان هذو ويعاودوهم على كل حال. دونك راكم تشوفوا هكذايا. دونك راني طالع لافيل سان لورون، j'ai un rendez-vous avec un ami ثما، j'ai un rendez-vous avec mon ami à 7h. donc j'ai des choses à régler avec lui. هيا قلت نديكم معايا تضربوا تحويسه en même temps على الفيروج. on va prendre l'autoroute، نديكم معايا في l'autoroute. pardonnez-moi. bon سمحوا لي على الكليونت هذا، جو سي كي صافي مال ان بو افيك لي طاك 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 طاك. دونك هذه هي الكليمه اليوم راهي بيان على كل حال. لي زون انونسي كيما قلنا ايير، الكليمه على كل حال راهي بيان جوسكا جودي. اليوم رانا الحد ماتان. دونك سي رار كو pour le 8 novembre on y vraiment avec ce climat-ci. donc c'est quelque chose حاجه مليحه ما شاء الله. ايا c'est un plaisir, c'est un plaisir. الحياه راهي دافيه، الحياه راهي بيان، نبروفيتو. هذه سي لا ري سان ميشيل، دون بالون الهيف دون وراي لا لوميير لوتر لوميير روج لي الهيف سي لو مترو سان ميشيل. منا ادروات كيما راكم تشوفوا جوست ادروات لهنايا وراي لا بوند باسونت هذه تاع بور لي بيتون. هذا لا بوند ادروات لهنايا هذه سي لا ري جون تالون. tout le long de la rue Jean Talon il y a les maghrébins qui y vivent. donc voilà هذاك وين راه البيش من ثما، وين راهي هذه لا بتيت فواتور فان بلانش. هذه سي لا ري جون تالون. نروحوا معاها فيرليس جوسكا سيليونار. هذه وين راهم العرب يسكنوا، وين راه لي ماغريبيين يسكنوا، كو سوا لي زالجيريان لي ماروكان لي تونيزيان، الجاليه تاعنا العرب يسكنوا من ثما. ومنا فير لا فيل سان لورون وراني ديكم معايا c'est les Libanais, les gens de l'Europe de l'Est aussi. C'est beaucoup plus les immigrants de ces pays qui vivent là-bas. voilà. هذه هي. دونك رانا رايحين وحده وحده، خليكم معنا تستمتعوا معنا شويه. سي فريمون باسكو جيم فريمون لا فيل هكذايا الماتان صباح، باسكو يا با دو سيركيلاسيون، يا با دو ترونكومبرمون، يا با ترافيك، يا ريان. دونك الحاجه سي ان بليزير هكذايا نروحو نحوسو. الى ابري فير 1 بروبابلومون نروح بالك فير 1 نروح لفيرمون، نروح لي زيتاجوني. نديكم معايا اذا كنت si j'aurais pas plutôt des choses à faire. donc هذه هي.
نروحو نضربو دورة ابري فير لابا ان شاء الله. وهذه هي فوالا لو مترو سان ميشيل. شفنا هذه راه لوطوروت، هذه لوطوروت لا 40 راهي هنا الفوق، هذه هي لوطوروت داير كون فا لا بروندر، نروحو معاها جوسكا لا فيسالورا. بون سا سي كوا، on va mettre juste l'adresse, le 1640. Voilà. Non, c'est pas là-bas. Parce que je suis en train de taper dans mon GPS. Non. Non, non. Ça doit être ceci, ouais. Ouais, ça doit être ceci. Voilà. Voilà. Je vois que l'état de l'autoroute comment elle est. Bon, ça va, il m'a dit qu'à 13 minutes je vais être là-bas. C'est déjà bon. هذا فنحب الصباح ديمونش كي تبغي تقضي صوالحك سي توجور الفو شوازير ديمونش سيريا. Donc il n'y a pas de circulation, donc toutes les choses roulent très bien. Voilà, on va s'embarquer dans l'autoroute لهنايا. كما راكم تشوفوا بلاكار l'autoroute 40 circulation fluide. Donc ce qui veut dire circulation fluide, ça veut dire tout roule bien. Ça va très très bien même. Inch'Allah. فوالا راك تشوف ديجا غير لوطوروت الدخله تاعها راكم تشوفوا بارفوا شويه ماغاني. واش نقولكم الطرقان حاجه اللي ما تعجبنيش فريمون هنايا في مونريال سي بيان الطرقان، سينو ابار سا تو فا بيان على كل حال. مي الطرقان يسون فريمون ماغاني. فوالا là je me suis embarqué sur l'autoroute. La vitesse la vitesse sur les autoroutes, c'est la vitesse maximum, plutôt minimum c'est 60. Je trouve ça vraiment pas de sens, parce que sur l'autoroute 60 on dirait que tu es au centre-ville, donc le minimum c'est 60, le maximum qu'on peut rouler c'est 100 d'après leur plaque. Mais il a jusqu'à 118, il n'y a pas de souci. علاش حتى 118 la police même ou bien le radar ou bien n'importe quoi il a يحكمك ما يديرلك والو parce que عندهم jusqu'à 118, il n'y a pas de problème. Donc tu peux pas dépasser 118 jusqu'à 119, ça peut se passer aussi. Mais à partir du 120, qui maintenant l'autoroute ça commence d'ici à 60. Bah, ici on est dans une zone de 70 malgré l'autoroute qu'on voit là, 70. Quand tu sors vraiment à mi-chemin d'ici sur l'autoroute, ça change vers le minimum qui va être 60, le maximum il est 100, mais tu as le droit de rouler avec une vitesse qui dépasse le 100, mais dans un intervalle de 100 à 118 à 119. Il est مشيت 120 la police رايحين يحكموك، وإلا حكموك la police رايحين ينحوا لك لي بوان بلوس لامونت اللي راح تخلصها. دونك إلا مشيت سوا ديزون في هاد لا زون ديباسي لي 120 تمشي à une vitesse de 125 راح تدي une تيكات، راح تدي une amende. هنا يعيطوا لها تيكات. إلا راح تدي une تيكات لهنايا qui varie entre 170 jusqu'à 200 peut-être dollars canadiens, plus 3 points d'inaptitude, 3 points ينحوهم لك من permis. Mais si tu marches à une vitesse qui dépasse les 124, soit disons du 124 jusqu'à 140, oups, هنايا c'est un problème. هنايا ما يقراصولكش. هنا ثانيك la vitesse. Les points ils vont être entre 3 points à 6 points plus عندك ثانيك الدراهم راح تخلص entre 200 probablement حتى 280. بون راني خرجت هنا الفوات سيرفيس، هيا دونك هذه هي خاوتنا. دوك لا فيتاس على كل حال
la vitesse, il faut pas ils sont très très sérieux avec les excès de vitesse, avec qui تجروا بزاف sur les autoroutes, donc les excès de vitesse évitez-les. ومام حنايا لي بيي استيتكا. تافي هذا الحمار هذا تي حمار، حاشاكم سمحولنا، حمار هذا يا بنادم، هذا يدوب لي كوش دروات، مش عارف روحو كاع ورا رايح. بون هذه هي خاوتنا. دونك كيما كنت نقولكم فوالا هنايا تشوف راني هنا في فوات سيرفيس، دونك راني طالع في لافيسير. كم تشوفوا لي كون اورانج هادو، لي كون اورانج هادو سي لي كون دو كونستركسيون، باش نقولكم بلي لي كونت كونستركسيون هادو تقدروا تقولوا راهم ils sont un peu partout في مونريال avec les travaux. Ça c'est les travaux de construction sur les autoroutes, c'est les chantiers d'autoroute comme vous le voyez هنايا. راكم تشوفوا هنايا les petites boucles là, le matériel de construction qui est installé ici pour un dimanche. On ne voit pas les employeurs travailler هنا les travailleurs, donc c'est sûr. Mais باش نقول لك هنايا la construction ça s'arrête pas malgré رانا في confinement. Mais les projets ne finissent pas. Les projets ne finissent pas l'année. Toujours il y en a, toujours, ça finit jamais. Donc, tu vois, c'est حاجة déjà تفرح parce que على بالك les projets ça prend de l'argent, ça coûte tellement d'argent. Mais le gouvernement canadien il donne يمد الدراهم اللي الناس ماش تخدم بور لو مومون في هذا على جال كوفيد ما قدروش يخدموا ولا ايزون بيردي لور جوب ولا حاجه. الغوفرنمون كنديان راه يمد لهم $1900 بار $1900 بوتيتر بار موا. وي يعطي لهم $1900 بار موا. en plus les travaux de construction, les grands projets, ils sont là, ça travaille encore, ça finit à jamais. Donc ça prouve que هذا البلاد راهي عندهم هذا البلاد راهي عندها على كل حال دراهم، عندها فريمون لي ريسورس، عندها دراهم. جو تروف كو ميم لي زيتازوني جي ان امي كي عايش في تكساس نحكي معاه البارح، قلت له يا درا نتوما فما كيفاش الحاله؟ قال لي واش نقول لك، قال لي حنا ما مدولنا، قال لي في لي بريمي موا مارس افريل ماي جو كروا جوسكا موا جوان جويي، الله اعلم. على كل حال خاوتنا ربما كاين جماعه تاع تكساس ربما 60 ستيت ابار كيما يقول لك، ما على باليش جماعه تاع نيويورك، ما على باليش جماعه تاع فيرمون تاع ماساتشوستس تاع كونكتيكوت، جو سي با كل جماعه وكيفاش. على كل حال مي هذا السيد قال لي احنا في تكساس، قال لي الغوفرنمون مدلنا دون لي بريميي طون برك مدلنا واقيلا $1000 بار موا. En fait, $1000, $1600 plutôt par mois, $1600 US. À part ça, قال لي من بعد ما مدولناش. déjà هاك تشوف c'est quelque chose. حنايا déjà حنا le monde ils sont chanceux d'avoir l'aide gouvernementale. l'aide gouvernementale ouais. بغيت ندي قهوه من الجرافوي لهنايا، من بعد قلت هي سي بون باسكو عندي موعد مع السيد باش ما نضيعش عليه الوقت. ديجا لي 7h كازيمون جي رونديفو افيك لو 7h، دونك راهي 56 دقيقه الماتان. دونك هذيك هي لو طون كو جو مي رون شي لوي سا فا تاتر ديجا 8h بليتو 7h. دونك هذه هي خاوتنا راكم تشوفوا ديتكم معايا. راني في لافيل سالورون دروك. هذه لافيل سالورون هذه الي كوني بار سيز هابيتون كي سون des gens qui viennent du Liban, de la Syrie, etc. C'est le City Hall, l'hôtel de ville. À droite plutôt, c'est l'hôtel de ville. وهنا le cégep حداه cégep de Saint-Laurent. هذا تشوفوا فيه هنايا. Ça c'est pour les gens اللي يقراو les étudiants. C'est le grand cégep لهنايا. C'est un cégep qui est très connu هنايا، اسمه cégep Saint-Laurent. D'après ça, selon la nomination de son arrondissement. Donc voilà. راني قريب نوصل. على كل حال السيد، على كل حال
ان شاء الله برك راهي عجبتكم لا بتيت فيزيت في هذا النهار لو 8 نوفمبر. راكم تشوفوا الشجر، راكم تشوفوا ديجا الشجر يزون بيردو لور فاي. الخريف على كل حال. صافي دو لا نوستالجي، صافي دو لا نوستالجي كونت اون دي الخريف يجي حنين على كل حال. سيرتو من بعد شويه بالك لو جور جو vais vous faire une autre vidéo quand il y aura plus de soleil, quand le soleil soit là. Donc je vais vous faire une petite encore vidéo, une autre vidéo اللي تشوفوا فيها plus clair, plus avec plus de lumière. Donc Inch'Allah. Voilà, comme تشوفوا هنايا على كل حال. Parce qu'il ne me reste pas beaucoup avant que je me rends chez le gars. Le gars il m'attend. À part ça, voilà, tout va bien. Je vais essayer juste de l'appeler. Je vais juste essayer de l'appeler en même temps. Astaghfirullah Rabbi. Ça devient one way هذه الطريق اللي on n'a pas le choix de tourner à gauche parce que comme vous voyez à la plaque de sens interdit et l'obligation de tourner à gauche, donc on va tourner à gauche. هذه c'est la rue Aubryon avec la rue Rochon لهنايا. هذه quand je suis arrivé dans le premier temps quand je suis arrivé ici à Montréal. Ça fait quand même un bout de temps maintenant, ça fait peut-être une bonne 15 ans, 16 ans quand je suis arrivé ici. هذه la ville هنايا كانت plus pour les gens de l'Europe de l'Est, de la Roumanie, pour la Pologne, les Russes, les gens qui viennent de là-bas à la كل حال. Il y avait beaucoup de monde qui venait de ces pays qui vivaient ici. Mais maintenant elle est rendue de plus en plus pour les Libanais, pour les... Mais واش نقول لكم هذوك les Libanais, les Syriens يعطيهم الصحة. C'est des gens sont très actifs, qui aiment le commerce, qui aiment le business. Et يعجبوني. Ils font vraiment des efforts باش يخدموا, ils travaillent fort, ils s'endorment pas vraiment, ils travaillent. C'est un plaisir. Ils ont beaucoup de chaînes alimentaires là, comme le McDo, les autres ils ont là, comme les Libanais عندهم ce qu'on appelle le Bacha, ils ont ثاني que عندهم Boustan, Bacha, l'autre aussi. Ouais, il y a un autre restaurant aussi, je me rappelle pas de son nom. En tout cas, c'est toute une série, c'est une chaîne, je veux dire, c'est une chaîne de restaurants. Que ça appartient aux Libanais. هذو لي شان هذو لي ريستورون هذو يبيعوا لي فرانشيز تاعهم. تحب تفتح ريستورون ولا يقول لك تحب تفتح ريستورون باشا, لا فرانشيز تاعها ça coûte de l'argent en tout cas, ça coûte tout un paquet d'argent, peut-être dans les environs de $100,000 et plus selon les places, selon les situations géographiques de cette place. Voilà, donc je suis quasiment rendu là. Je vais juste tourner là. Il me reste une bonne 2 minutes. J'allais appeler le gars, mais je me suis dit il faut pas appeler parce que je conduis et j'ai oublié mon Bluetooth, donc je peux pas conduire et appeler. قلت انا خلي حتى نوصل عنده juste sur place. Quand je parque ma voiture, c'est là où je vais l'appeler parce que il faut احترام قوانين المرور خاوتنا, ou interdit de conduire et parler au téléphone. Même question de police, ils sont très rigoureux. Donc il faut pas prendre de chance non plus. Donc c'est le terrain de tennis à gauche. Bon, tout ça chaque fois je vais vous montrer quelque chose خاوتنا, وان شاء الله راهي عجبتكم la vidéo, و à la prochaine inchallah. تهلاو في رواحكم, bonne journée d'ici là. وما تنساوش ديروا لنا شويه لي جيم, كوم سا نخرجكم
رانا ندير لكم دي فيديو شاك فوا نديكم تحوسوا ان شاء الله كاع تشوفوا كاع مونريال معايا كي شو راكم في مونريال، وان شاء الله تعجبكم كامل. وديروا لنا دي جام وديروا بارطاج بيان سور.